Yes, I tell am, I say e dey for my bag. Edo State government don receive another 6,000 bags of sugar from CACOVID. The Coalition Against COVID-19, CACOVID, don come donate 6,000 bags of 5 kg sugar give Edo State government to take support Edo people, sake of say this yamayama disease don cause hunger for people wey no too get for the state. Honourable Gowon Yakubu, wey be the special adviser, special duty, and na still member on top palliative team for Edo State, as na him come receive the donation on behalf of Edo State Governor Godwin Obaseki, come throway better thanks give CACOVID team for this ogbonge thing wey dem dey do so. Numbering 6,000 bags of 1 kg, being bagged 5 5, and is from Coalition Against COVID-19. Yesterday, they brought the same figure to the state, which was duly received. And this morning, we are receiving this one again. We want to say, on behalf of the state and on behalf of Mr. Governor, a big thank you to Coalition Against COVID-19. Edo State is grateful. Mr. Governor is grateful. In this collaboration against this pandemic, we pray that God will see all of us through, and that at the end, none of us will be missing. We want to say thank you again on behalf of Edo State to Coalition Against COVID-19. Thank you. God bless you. Na here we see this ogbonge informate reach on top Inside Edo today. On top say Edo State government don receive another 6,000 bags of sugar from CACOVID. Make we join hand with federal government to take fight this yamayama disease wey don enter Naija so. We go fit do this one if we follow laws wey federal government don put for ground, wey be to wash our hand with soap and water, use sanitizer, wear face mask, and practice social distancing. Make una remember say na T Life Media na im carry this ogbonge informate come give una.